Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kayalduanan, pagmasusyan taya ing kapiesta ning Nuan a Birhen ning de los Dolores. Pakiabe tara karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison at Angelita Gutierrez. Birthday Thanksgiving da di Monet Gutierrez, Marilyn Enriquez Musni, Angel Guevara, at Elizabeth Biray. Birthday Nesty Mangyo. Healing, Bishop Gilbert Garcera, Father Anton Pascual, Father Jess Layug Jr., Father Marcelino Miranda, Miguel Quintos, Jobel Camus. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Diosdado, Domingo Senior, Jose, Maligaya, Lucas, Leonor, Consuelo, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Comercendo, Hilario, Maxima, Primo, Conrado, Dandy, Jesus, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. O sacred heart, O love divine, thou keep us near to thee, and make our love so like to thine, that we may holy be. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Palapit na nang palapit ang Holy Week, no? Bali, ano na lang, dalawang tulog na lang, no? At atin na namang pagninilayan maigi ang mga huling araw ng Panginoon. At batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mililigtas karing kalulung manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Anak ning Dios a mituburan ban mibulalag karing keyang dapat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming sikanan, kanlungan, at talapagligtas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sana kekami ing kapatawaran mu, at iligtas mu kami king pangaalipan king kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panenayan da ing kakung pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampong mayupaya. At detang kakung maglupig, mangabual la. Mangapakarine lang alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. E na makalingwan kapilan man ing karelang kamarinayan. Dapot, mayupayang Ginu king alang pamangabiran, taung makatuliran, keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya paburen mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kalaban ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Pagkanta ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, liligtas na la ring magigipit king upaya da ring taung e mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung magdepensa. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e mauugun. Anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing kakung Dios a batu ya waring matibe a magdepensa kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sablang kalaban. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Makagapus ku karing tali ning kamatayan. Tatange na ku ning masalusung agus ning kasiran. Miras ku king bingit ning kamatayan. Atyu na ku king oras ning kawakasan. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaniting gipit kung kabilian, ing Ginu ya ing kanakung inaus, king templu na, kakung boses dimdam na. Kakung saingsing miras king panandam na. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya at kapurian keka. Ligaya at kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya at kapurian keka. Ing pusu mi payapa na la, makasadyang makiramdam keka, magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mung makiramdam ya. Ligaya at kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya at kapurian keka. Ligaya at kapurian keka. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu lang dinamput batu ring Judio ba reng basibasan. Nya sinabi na karela, "Pepakitan da kayung dakal a mayap a dapat ibat king Ibpa. Isanu kareting sangkan ning pamamasibas yu kanaku?" Pekibat da, "Babasibasan da ka, e uli ning mayap mung dapat, nune uli na ning pamaglapastanganan mu king Dios. Uling magbansag kang Dios, kabang metung ka mung tau." Mekibat i Jesus karela, E wari makasulat king kekayung kautusan, sinabi ku, Dios kayu? Nung ausan na lang Dios ning kautusan ding taung dininan na ning Dios king amanu na, e malyaring payalyan ing kasulatan. Pinili na ku ning Ibpa at tinubud keti king yatu. Makananu yung asabi kanaku ngeni ing lalapastanganan king Dios, uling sinabi kung aku ing Anak ning Dios? Nung e ku la daraptan ding parapat ning Ibpa ku, e kayu sukat maniwala kanaku. Nung daraptan ku la, agyang e kayu maniwala kanaku, karin mu mang dapat ku sukat kayung maniwala. Ban abalu yu't aintindian king ing Ibpa atyu kanaku, at aku atyu ku kaya. At pasibayu deng pekikuanan dakpan i Jesus, dapot ikua na lang apangilagan. Pasibayung minta i Jesus king kasumangid na ning ilug ning Jordan, king lugal nung nu ya minunang meminyag i Juan. Menatili ya karin, at dakal a tau ring minta kang Jesus, ngara, Ala yang depat a milagru i Juan. Dapot tutu ing sablang bage sinabi na tungkul king taung iti. At dakal la ring taung meniwala kang Jesus karin. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning po, Among. So, balik po tayo sa mas malaking space, ha, kasi mas dumarami po yung COVID. Mas lumalala, kaya dalawa na lang sa bawat bench. At mayroong isang bench na bakante. Kaya si nanay, pwede kayong sa both ends ng bench kayo, karin po, doon po kayo uupo, no? Both ends, no? Yan na yung ano natin, seating arrangement, no? Siguro po, eh, naniniwala tayo sa kasabihan galing din sa Panginoon, "Do to others what you expect others to do to you," no? Parang ganyan, no? "Do to others what you want them to do to you," no? Kaya kung gusto mong gawan ka ng mabuti, eh, gawan mo sila ng mabuti. Kung gusto mong gawan ka ng masama, gawan mo sila ng masama. No? Ako nga po, eh, malumanay magsalita kasi gusto ko, kung meron akong kausap, malumanay din. Ayaw ko nung sinisigawan. Ayaw ko yung masasamang pananalita. Kaya inuunahan ko na. Hindi ako komportable sa pagsigaw at saka masamang pananalita. Siguro tayong lahat naman po ay ganyan. Pero hindi lahat ng pagkakataon, kung mo ginagawan mo ng mabuti, eh, babalik sa'yo mabuti. Inisip natin na pag mabuting ginawa mo, eh, mabuti rin ang ipapalit sa'yo, ibabalik. Pero may mga pagkakataon pong hindi man ganun, eh. Mabuti nang pinapakita mo, nagiging masama pa sila sa'yo. Iyan ang realidad ng buhay. No, lalo na dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, sa politika, ang ganyan, no? Meron nang ginagawang mabuti, pero masama ang mga comments o reaksyon tungkol sa mga taong gumagawa ng mabuti, no? At yun nga po'y parang ang hirap unawain. Bakit ganun? Hindi ba dapat the law of echo, gumawa ka ng mabuti, dapat pupurihin ka, dapat ikagagalak nila ito, o kaya naman, ibalik sa'yo mabuti rin. Kaya parang ang hirap i-explain yung ganyan, no? No, at siguro po tayong lahat ay naranasan na natin yan, no? Na sa kabila ng mabuting ating ginagawa, eh, marami pang masamang sinasabi tungkol sa atin. No? Well, hindi po tayo nag-iisa kasi yan ang karanasan ni Jeremias sa ating unang pagbasa, no? na sa kabila ng pangangaralan ng mabuti at ginagawang mabuti, eto, pinagbabantan siya. Ultimo raw yung mga kaibigan niya, eh, bumaligtad sa kanya. Na, at masama ang balak sa kanya. Na, eh, ganun din naman ang Panginoon, di ba? Wala namang masamang ginawa ang Panginoon. Mabuti naman ang kanyang ginagawa, pero ito parang ang sama-sama ng pananalita laban sa kanya. Komo siya raw ay lumalapastangan sa Diyos dahil ginagawa ng Diyos ang kanyang sarili. Pero ang Panginoon dito, sabi naman ng mga kausap niya, "Hindi ka naman namin binabanatan dahil sa mabuti mong ginawa, kundi sa pinapantay mo sarili mo sa Diyos," no? Pero kung titignan lang natin ang Panginoon, eh, sinasabi lang ang totoo. Ano? At kung minsan, ganito rin. Dapat sana kung sasabihin mo yung totoo, magiging masaya na ang lahat. Pero kung minsan, ika nga, di po ba, ayaw nating makarinig ng totoo kasi mahirap tanggapin ang katotohanan. At dahil dito, ito yung Panginoon, hindi matanggap ang katotohanan ng kanyang dala, kaya masama ang banta laban sa kanya. Later on, ito yung magdadala sa kanya sa kamatayan sa krus. Kaya kung tayo po'y nakakaranas ng ganyan, na sa kabila ng mabuting ating ginagawa, at sa ating paninindigan sa anumang totoo, katotohanan, eh, sinisiraan pa tayo, binabanatan. We are just in good company with the prophets and with our Lord. Siguro tulad lang po nina Jeremiah, tulad ni Jeremiah dito sa ating unang pagbasa, ihayag lang natin ang ating paniniwala at tiwala sa Diyos na hindi niya pababayaan ang mga nasa panig niya. Hindi niya pababayaan at kalilimutan ang mga kakampi niya. At sa panahon pong ito, yan ang ating ipagdasal para sa ating sarili, lalo na sa larangan po ngayon ng politika na nasa mabuting panig, nasa panig ng Diyos. Nawa'y manatili silang matibay at matatag itong mga taong sincere sa kanilang pinaglalaban na kabutihan at katotohanan. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na nagnanais manatiling nasa panig ng kabutihan at katotohanan, manatiling kakampi ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka." Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna king Santa Iglesia, ala la sanang patan at mititimid king ing Dios makamalya dapot e ya marayu nune atyu mismu busal tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna karing gobyernu mabilug a yatu, e ra sana kakalinguan king ing sablang bage gagawan tamu, sagradu o sekular, ating espiritual, at uli nita alang anggang kararasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing sablang magmasusi kaniting Kuaresma, mikalalu la sanang maragul a kamalayan king kaburian ning Dios kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para kekatamung inampun nang anak ning Ibpa, Palabungan na sana ing kasalpantayanan tamu keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ding ating ketasan, tinggian de at anggang ngeni e buring tanggapan ing Anak mu, anting karelang talapangabus a mikatawan tau. Ikami sana parati miyang papasyag anting kekaming Ari at Talapagligtas. Uling mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ikanta tayu pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Ain ku, Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, Dios ku, kekang katulan. Ding pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulugan, e mu katulan. Ain ning ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Tinape ning yatu, alak ning kaladua, pirasut pibuna ning pakalulu. Lawan mu ring pusu, kule dalungkut, lawen meng mata mi, luan ning kasalanan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ding ain a daraun mi king kekang altar, saupan da ke sanang magkamit alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye siganan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ing pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ing panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mung ibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis. Amen. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mung ibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. O Dios a malugud, mitmu kang pakalulu, parating makasadyang mamatawad kekami, makasalanan kami, ginulut ke keka, at ngeni manalig king kekang pakalulu. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mung ibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Parating lalabag king banal a kasunduan, dapot ni minsan man e mu kami gilutan, keka pang tinubu ning Anak mung bugtung, lalu pang pepakit kekang katapatan. Iti ya ing panaun, ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, nang Kristong kekang Anak miyubug na. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arkanghel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, Birhen ning Dolorosa, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, parati mi sanang tanggapan ing pamaglingap na niting sakripisyu. Idayu na ke sana king sablang kaligaligan at saupan na kaming makapakiagum king magligtas kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Ginu, ume ka keni, manuknangan ka busal ning kekang balayan, at pasiknangan mu la kapamilatan ning kekang grasya. Saupan mung manatiling malapit keka king panalangin, at dinan meng tune lugud ing balang metung kekami. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni king kapayapan, ban sumuyu king Dios at king kaparang tau. Salamat king Dios. Pusanan me ing krus tuki ka kanaku, pusanan me ing krus maglakad bulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma nyang ika pepailasan, lawan mu gulut mu tuki misaku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki misaku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Magandang araw. Marami pung salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, Ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas, mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a darala ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan, potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya, magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie-bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.